Қазір мына 5 жігітке 5 рет бір шапалақ соғыз берекші ағайындар. Алсыншы. Есімің кім? Аян. Аян қай жақтан? Астанадан. Негізі? Негізі Астанадан. Жақсы. Танимын. Атың кім? Аман. Қай жақтан? Қалмай батыр, Лихачев 16 деген жер. Сен атың кім? Мади. Қай жақтан? Семей. Семейден, Жұмақ ауылы болсын. Алдияр. Ты братишка, да? Да. Родной или двоюродный? Родной. Родной братишка, снимай, там или сын? Шапалах, кайда? Еще выше. Так, джиги. В общем, ойн шарт былай. Лизгинка қоям, лизгинка. По одному будем танцевать. По одному. Хорошо? Бірінші бастайтын Аян. Аянға шапалақ. Поехали. Нормально, нормально. Так, Ақтөбеге бер. Ақтөбеге кеттік. Поддержка болады ма? Все, нормально. Нормально, нормально. На, пышақты бер. Бүрегі тұқып алып жүресің. Кеттік ал. Рахмет. Аналгин ба, аспирин ба бар ма? Так, Семей. Рахмет. Жұма намаз, рахмет. Құда балаға шапалақ ес. Бірінші орын пока Алдияр. Жігіттер, сен не хочу, не хочу дейсің. Ты же вообще классно танцуешь, вообще молодец. Вот ты на это знаешь, на Талғата вот этот жезе бар ғой, на него похож. Ол тоже солай тоққа түседі. В общем, былай жігіттер, это просто разминка болды. Теперь музыка қоямыз. И под музыка билеп, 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 аяқты созамыз, аяқты. Қолмен ұстамаймыз, тіспенен мынаны алу керек. Кім алады, 10,000 теңге берем. 10,000 теңге. Генеральный спонсор Майра. Майра. Он, ман. Так, жігіттер, қалжыңсыз. Бұл папасы мен мамасының осы ұлдарына арналған подарок қой, яқ, кенжеке. Подарок қой. Подарок болсын, давайте. Былай істейміз, бірінші бастайтын кім? Аян, билейсің. Кәдімгідей, стоп. Қолмен ұстамай, тіспен алу керек. Мына 10,000 алу үшін бір жері жыртылу керек міндетті түрде бар ғой, конкретно. Ақша табу оңай емес, родной. Есі үшті арттарыңды мен жауып тұрам. Жыртылып атса, менде костюм жететін анда. Берем бір костюм. Шапалақ бар ма? Аян кеттік. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me.
that ass on me. Stop, stop, hey, tohta. Ta, yeke öngdü göremiz na. Na, toçka malades na, yeke boçkanı görüyük endi. Getsin, Ahtube. Konak, Ahtube'den gelgen, hoşumet soğay. Ya, stop. Sen ауру болсаң аурумын деп айт айналайын. Аурум кайдан билем барасың келесің. Кайтан кошемет кеттік. And I get my ass down a toilet seat. Жыртылды ма? Жыртылды ма? Айттым ғой. Родной, шаке, айттым ғой. Бұл тари... Стоп! Не, не, қалжында отыр, қалжында отыр, братан. Жа, а? Жа, брат, этот, брат, сен енді орныңа отыратын кезде бұлай отырасың ба, мен ғой? Молодец. Ақтөбеден кет, шапала соғыз жүрек шағайындар. Жарай, шалба, рахмет, шалба жыртылғанда іштеңе жоқ, іштеңе жоқ. Денсаулығың аман ғой, а? Денсаулығың аман ба? Болды, қалам. Так, мен негізі естігім, қара шалбарлар тез жыртылады деп еді, міне көзім жетті ғой бүгін. Кеттік ал, шапалақ! Қабанбай батырдан ба? Давай, давай, кет, кет. Қошемет сауыз берек, Қабанбай батыр, бас не сойшына? Психолог бар ма араларыңызда? Красавчик, молодец, Алла разы болсын. Оңкі не честный болды? Брат, сенкі честный, братан. Братан, отырш, нең бар, тұрып отырш. Бүкіл жерің бүтін адам сияқты, отырш. Так, жұма, кім, жұмаға ол болсын, кеттік. Дәсін шарап, дәсін шарап. Ал, дәрет табайла, бұзылмасын. Шапалақ, молодец, нормайын. Көрді ма? Не таканса? Әй, құдавала. Алдияр. Так. Жасың нешеде? 15-те. А? 15. 15-те? Құдай-ау. Не жегенсін айналайын-ау. Сәбізді бүтіндей жұтқан ба, несігі ма? Алдияр, сен тойың тарихи сәт. Жатылсын, дәкінса, айырылса да анан ал, өткені сен құдасын. Поддержка бар ма? Кеттіға. Айыптама мені! Рахмет. Мен жабам өзім, не қылай бір? Өзгөзі көрмей орхеп. Қалай, кеш, ең кеш. Аяң сөз, аяң сөз. Еңкей, еңкей, мә. Чесіні алды қой, а? Чесіні қой, чесіні. Негізі бірінші, кім, аяң. Сен красавчиксің, қаным, алдың дәкінса. Шапала сол жүрек, аяң қай, а? Міне шын жүректі. Бірақ, мынау ақшаны, біз енді қонақ сыйлаймыз қой. Ақтөбеден кеп бұтайырлық көтті ғой енді сауықтан. Братан, мұнау саған подарк. Шалвар аласын ба? Нормайын, нормайын, брат. Рахмет. А души ма? Да? Нормайын. Артыңнан түсіп қалады.
Kaz alıp kaytarıp ber деп атыр ақшаны әкеле. Қалжындайым, қалжындайым. Мә, бүгінгі кештегі мен риза болғаным. Нау, енді нау жігіттерін 20-25-тен асқан жігіттер, бірақ нау Алдияр деген құда бала, бұл 15-те переходи возраст шапалақ соғайық ағайында, нау, кәдімгі ортаға шығып. Алдияр. Мынау Аян, сен достойны алған үшін достойны подарок саған. Рахмет. На, ортаны алмаса да қудыртып, жаңағы ден сау болса да жынды адам рөлін ойнап жүрген саған мынау. Рахмет. Қалай болсын, олай болсын, әйтері ортаға шықты. Брат, на, жұма намаз қабыл болсын, на, саған. Және бүгінгі кеште апасының жездесінің тойын көтеріп жатқан Алдиярға бір шапалақ соғып жүрейік ағайындар.